80 аресаз Роза Ивановна сяська кадь ик чебер, ено, котьку пальпотӥсь. Туннэ сое ӟечкылало матысь эшъёсыз, дышетскисьёсыз но чыжы-выжыосыз. Удмурт кылын Евгений Онегин, удмурт кылъя учебникъёс но внеклассной ужъёс — ваньмыз со Роза Яшиналэн тыршемез. Ас удысаз со зэмос ӧнерчи. Ассэ ушъяны уг яраты, со понна верало ужъёсыз. Роза Ивановна со тактичной адями, со котьку картсэ вылэгес ӝутэ вал кадь. Но мон шуо, что со картэныз со кадьгес вал, соиз но, таиз но достойноесь. Роза Ивановна котькытчы вуттӥськиз, удмурт кылэз эскериз, удмуртлыкез азинтӥз. Ӧз вунэты семьяез сярысь но. Пиналъёсызлы но нунокъёсызлы тодон-валан сётӥз, улонысь шонер сюресэз возьматӥз. Милемлы со, нылпиосмылы но, асьмелы но со туж бадӟым кышномурт, кудӥз ке туж бадӟым пример сётэ ваньмыз понна. Нылпиосмы понна но, асьмеос понна но, семьяын но, и уж дорын но, кыӵе относиться кариськоно уж борды, туж умой. Со милям, ну, бадӟым, удмуртъёс шуо, тани бадӟым анай сюлэм, кудӥз ке сётэ шуныт, кудӥз ке сётэ валан. Студентъёс понна но со кыкетӥ анай луиз. Тунсыко лекциосты лыдӟем сяна, гуртысь вуэм нылъёсты чебер дӥсяськыны, астэ шонер возьыны дышетӥз. Тыршон бордысь трос потэ. Тырше ке адями, быгатэ валаны но, тодыны но, йыраз но поныны, шуом. Вот. И со шумпоттытэ вал монэ. Шонергес ик быриське мон та ужме шуса малпасько. Таре тани 80 арес тырмиз но малпасько, а выльысь ке пой кутсконо луысал. Та удысме ик мон быръысал, та сюресэ ик мынысал. Надежда Николаева, Артём Пушин, «Мынам Удмуртие» телеканал. Ну, конечно.